Añár duk buzitam, ere añár honikka nai, bái ókkol, tuáñrattú házar házar dua, tuáñralla. Yá, ekkán uñsé giyé de, eddúr hoi fai de, bái ókkol, añí de hañti hañti sukor faní de giyé, bái ókkol. E sóire gore, sóire gore, sóire gore dinta gori. Fut ógora kessú nai né ki? Kessú nai oba. Toi zío nai? Zío nai. Futo nai? Futo nai. Toi tuáñre eçé bollokor maincé hone saá? E mazi, maziye saá, dengujja bangujja saá, añí uaicca fori tákile tará zaiyaré. Yá to mati uthi fari, mati hol uthi nai, matiyo no fari. Hítara thani kesi dua há, dua lo. Héngori dengujja bangujja saá de tola. Accá hála, tuñí mani, ek thaimor modé fool ói zagói, fool ói cúttu cúttu háile ekkán óile matá húñc ó. Tóile fool ói de thaimor modé fori turi tuáñr dat tat ín báñgi giyói mumor. Háre Yesus báiyain, please video gán share goró. Añár hála uá, kissú thiañ lá buli daba ocúd gán gorí no farer, onora fúniyaré video gán share goró. Sóri gorí, sóri gorí, goijjai, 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 goijjai táki de baáre gorí niyói no fari. Bákka Allar waste tuáñra baba ókkol asó buli tuáñrar uore boro acá gorí, aré tuáñrattú dua modot sila diyé diyé. Dabai ocúd gorí ehón agottú ar ekka aram óiye. Mai kúdi aré dabai ocúd gorí aré te agottú ar ekka bout aram mikká óiye. Bicí hóraf ói zaigói, dottor mazé añí moucúd no sini. Héndilla biyakúl ói zaigói. Allah maincé soónot dóri Allah ye dur goijjé dé eri. Ítara dabai ocúd gorí, añí mai kúdi aní dola gorí tarare dile inde dabai ocúd gorí aré dur aram óiye dé bákka. Accá hála, tuñí sinta no goijjó, tuáñr fuain cúain mani no tákile ki óibo, añára tuáñr fuain buli thári ane, añára incállah ze zoddur fari ddur tuáñre help ókkol, modot ókkol goríyum. Ar one de asé añárálla dua goríbo, Ramzan mac hálor modé nomaz dua fori ane, incállah onor ziyán niki ekkán foolor ocúdolla daba lage hoór, yían de asé incállah one fai zabogói. Toi báiyain, please onora bekkúne e video gán share goró, añárar hála uar kissú thiañ lá buli daba gán gorí ane asé gom ói zaigói no farer. Aijja Ramzan mac hále añárar hála uar zodi gom óito buli aijja de asé fañs ottó nomaz ruza rakí añárálla dua gorí faittó. Hétolla mor báiyain, fottí ekzonor hók asé, añárar hála ibálla ek thiañ faro, dui thiañ faro diya ane de asé, onora asé hála uar hañsé foóñsai ane, e hála uar dabai ocúd gán gorí faille añára bicí kúci óiyum. Ottú zibá lombor asé, yó mok contact gorí onora hála uar hañsé kessú thiañ foicá di fara faren, sóbai. Please video share goró. Buzitam, ere añár honikka nai, bákka, tuáñrattú házar házar dua, tuáñralla. Yá, ekkán uñsé giyé de, dur hoi fai de, bákka, añí de hañti hañti sukor faní de giyé, bákka. E sóri gorí, sóri gorí, sóri gorí dinta gorí. E lemur faní hái, añí din hárai de, bákka.